kay sugiran ko ikaw. Talagang! Nanay, kapoy na ako! Ay, kapoy na gito ko! Hindi mo magpunta mga anak! Dasigan ninyo! Dasigan! Nanay, maafta na kita ni tatay! Para na siya! Pantigasan ko mga ulo Mga anak! Uyat mo sa akon! Malungkot ka sa tatay! Nanay! Sige! Lumpat ang ako! Dasi! Lumpat na mga anak! Diyos ko. Hindi. Amo ako sila kalahin ka klase sa amay. Amo kanina ang rason nga nahanlok sila sa akon. Siguro, kung nakilala nila ako, nakaibalo ako, hindi na sila magpalapit sa akon. Isa ka buang ang pagkilala nila sa akin. Husto ka nung. Amo gid ang pagkilala nila sa imo. Ginsugiran na lang ako ni Nang Gloria nga amo sinang ginbuhat nila. Agud nga makapalayo sa imo. Tungod patsyon mo gid sila nung. Saan mo ako makapangayo sa patawan sa ila? Sa mga anak ko, labinagin kay Gloria! Nung, Nay, handa kami magpatawad kay tatay. Magpatawad? Kamu lang. Ako? Hindi ko siya mapatawad. Tubtubuhi ako. May problema lang sa utok nga klase sang amay ang makahimo sa dos ang ginbuhat niya. Hindi ko siya mapatawad. Lambot sa langit ang kaugot ko sa iya! Nay, handa kami magpatawad kay tatay. Magpatawad? Kamu lang. Ako? Hindi ko siya mapatawad. Tubtubuhi ako. May problema lang sa utok nga klase sang amay ang makahimo sa dos ang ginbuhat niya. Hindi ko siya mapatawad. Lambot sa langit ang kaugot ko sa iya! Nay, Nung? Naano ka? Baliyog ako sa sumbulong ko. Nagkabakar ako. Sa bulsa sa dilargo ko. Oo, Nung. Daligid lang, ha? Hindi man, Diyos ko. Hindi na ako magbalik pa. Hindi na. Nung! Nung, ari na! Aring tubig, ho. Pag-ari man ang bulong mo. Nung, hindi ka na lang ani maghala-kalagaw, ha? Basi ka anong matabo sa imo. Hindi kumplitong adlaw ko kung hindi ko sila makita ka tatlo. Luya ko magayo sa patawan sa pag-isalag na imo ko. Magpahuway ka, anay, Nung. Ibasi kung hindi mo naman masarangan. Kag kung ano naman ang buhaton mo. Magpahuway ka, anay, Nung. Dali lang, ha? Kay mahimos ako sa panyagat, ha? Darcy, Nga, anong? pwede mo bala ako maupdan sa ila? Nung? May obra silang to eh. Ano pa? Hindi niya ako maupdan. Pero ikaw, Nung, ikaw, ang mga hinablos mo, basi kun... Darcy, bisan sinila nga makainanaw. Kay basi bala kung hindi ko masarangan nga wala ko sa upot. Pwede bala. okay ka lang? Nagalibog lang ang ulo ko. Sala bala bilang iloy nga protektahan ko ang mga anak ko. Gloria, Sala bala nga tudluan ko sila nga mahadlok sa ila amay. Inang
Kung makita nila, magpalayo sila. Tungod nahadlok ako, Siri. Kabasi ko nung buhaton niya sa mga anak ko. Nahadlok ako kabasi kon. Kung masulit naman liwat ang ginbuhat niya sa amon. Nahadlok ako mo. Gusto na. Kahibalo ako nga nahadlok ka. Pero hindi mo ini masulbar sa pagpanago kag paglikaw lang, Gloria. Siguro kinahanglan mo nga atubangon ini. Kag ipaatubang ang mga kabataan kay husto. Siri, Updan ko kamo. basi ko na nung buhaton niya. Ako ang bahala sa inyo. Ay, Gloria. Lando, Oh, ari ka man. upod ko si Daryl kay si Pamela. Ang mga anak niya. Sa ano ka mo nakatultol sa ginaistara di? Hindi na kinahanglan pa, Lando. Ara ba na siya? Ato siya sa kwarto. Nagapahuway. Nagapahuway. Nga aman. Gloria, kuwan eh. Pasudla kami, Lando. Luyag namon makita si Justo. Gloria, Luyag siya makita sa iya mga anak. Excited sila nga makita ang ila amay. Gloria, kuwan eh. Pwede, hindi lang anay subong. Subong ang gusto sa mga kabataan eh. Nga, Lando. Nga daw hindi mo siya luyag nga makita sa iya mga anak. Madugay nga tinuig nga gindalok sa mga kabataan nga makita kag makaupod ang ila amay. Hindi ako luyag nga mapakita lang siya nga daw wala lang sa may natabo. Sa din siya. Ato sa kwarto. Mga anak, dali ka mo, masulod kita. Gloria, nagamasakit si Justo. Nakahibalo ako. Madugay na siya nga may sakit, hindi bala? Nga hasta pa bala subong? Kung sa bagay, sa to nakita ko siya, mahibalaan gid man nga nagamasakit siya. Gloria. Dali ka mo, mga anak. Ato kuno sa kwarto niya si tatay ninyo. Nga hindi ka gusto nga makita sa mga anak mo ang sitwasyon mo? Tay! Tay, Mga anak. Hindi! Hindi! Hindi ka magpalapit sa akin. Hindi ka mo. tay. Hindi ka mo magpalapit. Mapakita ka sa mga anak mo. Mapakilala ka nga ikaw ang ila amay. Dason, hindi ka magsugot nga palapitan nila subong. Gloria. Nga nga nagalikaw ka. Hahos to? Nga nga nagalikaw ka. Nakadlo ka nga sukton ka sa mga anak mo? Ha? Hindi ka magkabalaka. Nay, gusto na! Tay na ano ka? Nga nagakurumbot ka, kag nga nagakurog-kurog ka. May ginabat sa kabala. Ha, tay? Hindi ka magpalapit sa iya! Nay, ano man? Nay! Nagakurog-kurog siya. Tungod wala siguro makatira. Madugay na ako. Kinakuntat. Naguntat ka? O nga wala ka na sa ibakal? Pangawat ka eh! Amo man naging buhat mo sa una, hindi bala? Nga ang tanan nga pinangabudlayan ko. Ang tanan nga ginpundar ko. Ipamaligya mo! Kag ibakal sang syabo mo! Pagkatapos ano? Ha? Tapos ano? Ha, husto? Hindi ko pa malipatan ang ginbuhat mo sa amon! Nga nagpakita ka pa! Nga nabuhi ka pa! Sana! Hindi pa kambali sa amo sina si tatay! Kulang pa na sa tanan nga kabudlay nga ginhatag niya sa akon! Sa aton tanan! Subong ipadayaw ang mga hinimuan mo, gusto! Siling mo pasado sa akon. Amo na nga husto ang alan mo kay perme ka lang husto, hindi bala? Ha? Hindi bala! Nga nagahipos ka lang. Sige! Subong ipakita sa mga anak mo ang kabagsik mo sang una, ang kapintas mo, ang pagkabig
tubig mo sa amon nga sobra pa sa mga sapat! Hinursulan kong tanan ka na mo ko, Saidi. Kanya! Tungod subong mo kami kinahanglan. Tungod ara ka na sa higad. Sino ba pa kami hatagan sa kalinong? Hausto! San Ayos ka! Kung hindi ka makatipan kay tatay, kami ni Pamela eh! Unungan namon siya! Daryl? Ariman ka man. Asa makamatog si bukas. Ariman ka man. Asa makamatog ka. Dinar mo katong sa sibutong. Ay, alam na tayo ko Ariman ka man. liwat talang tutal daw wala. Daw mo sugisupon mo lang sa ano. Daw kin-anticipate mo. Ato tagsino ka, sibuto dong. Usog na lang next story. Gloria. Lang to. Sa ano ka mo nakatulto na sa ginaista ka din ako? Ariman ka. Ariman ka. Kuya, bakit ito? Pero... Laki kita. Wala ka na sa video. Kung may dramatic, may bloopers man. Tapos kami lang ibutang mo pag ikaw naman. Subong ikaw naman. Ariman ka. Ang mga anak Hindi na kami niya. pagdalaman. Hindi pa nagbukat. Ang mga anak niya. Magpahuway ka, anay, no? Kiba si Bella ko, hindi mo naman masarangan. Kag ano naman ang mabuo. Magpahuway ka, anay, no? Okay ka lang? The video bit matured ka na. Kaya pa Kay ka ba sa time-wise akin? na. Medyo bay pa, malipat ko din. Nga ang amay mo ato. Bay! Si tatay. Ano pag... Ella! Sorry, Mary. Ako gali. Si tatay. Oo, Pamela. Si tatay ito. Ay, sabi ko kamulang to. Amoy na ang balay nga ginaistara ni Gusto. Nay, amo na ini. Makita ko na gid man si tatay. Mahakos ko na siya, Nay. Pamela,